Burkę? Poznać? Prawda. Na obiad. No, a te, taka burka, widzieli? Tak wbrew. Ja nie obok kupujesz sobie, że sobotą. I tak sobie, tuto. Znaczy, ako sa voláš? Co? Ako sa voláš? Suszak. Dušan? Dobre. To ja to si z Lučenca? No. Hej. Miła, cały dzień. Celý deň? No tu si na stanici vždy? No. Ty kraki ci idą tak. Jakie auty. Ja to tak, wróci od ciebie. No. To jest kilo czumla, a nie raki. To szpina. Jak rano w robocie, taka szpina. Tu. Ja tak wiesz, tak to był taką mamę. A ty mi jak mi dawaj już? No. Tak, to ci chce pomáhať. No. Tak, povedal, že ti pomôže odniesť drevo. Vládala by to dla teba. Jak kruk trzyma tak, o. Nie, to będzie tak to robić, tak? Tak to pójdzie. To nie. A kudera i się nada, wiesz, a ko. Dobre, idem si ja kúpiť lísto. Chodź, chyba